Est-ce que vous te connaissez en anglais et à gagner podcast prononciation? Vini malmoutro qui est pour prononcer comme E, qui est pour prononcer comme I, avec tout son qui li ka bay yo. Bon, songe qui let E en anglais ou il I. Le wap prononcer comme E, principalement c'est le nan mitan des voyelles l'écrit comme ça. Tant qu'on a mot met, bed, fed, read. 96% c'est comme ça la écrit. Et puis deuxième façon qu'il ka bay son E, c'est le qui c'est E avec A. Ça est guess puis faut faire pour te ka connaître. Tant que ça c'est read, dead, had, instead. Pour prononcer ça read qui c'est le verbe li, ou prononcer comme read au passé et puis read au présent. Et puis deuxième façon que vous prononcer là qui c'est comme I, soit c'est le comme ça, c'est on seul consonne et puis moi. Comme ça ouais be, he, we, she avec les écrit dans forme ça yo. Avec qui l'a prononcé comme I, c'est le joint I, consonne et puis I. So ou joint these, here, avec encore le joint I, A, li ka fait son I à tout, qui c'est here, ear, tea, real, meat. Avec le joint D écoulé la fait son I à tout nan mot feel, keep, meat, feed, beef. Avec le jeune E et puis Y. Puis fois de pour jeune E et puis Y c'est I la bay. Monkey, key, honey, turkey. Et puis troisième façon c'est l'elle fait choix ça on en qui c'est tiso. Oh. Donc on a mot example, parent, happen. Li sorti nan mot qui syllabe la ou pas yo pas stressé sous li. Et puis de quatrième façon que lettre E a ka prononcer c'est comme A. Tant qu'on l'écrit avec EA. Tant qu'on a mot steak, great, break. Tant qu'on a mot l'écrit avec I et puis Y tout. Day, obey, hey.